Мисырлык мәшһүр дәвәтче Шейх Мухаммад Хассан миллиардерга айланган бер егетнең хикаясын сөзләп мондак дийди. Әмдәле 26 яшь кергән маракешлек бер егет һәле һәм исемдән чыкмайды. Мен униң белән Америка сәфәрендә бер аэропланда ултырыш җарыянында тунышып калдым ва уни яхшы күреп калган идем. У Аллаһ өчен яш төкүдгән, узун сәҗдә кылдыган, ниһаят әдәплек егет иде. Мен униңдан тулымы тәсирләнгән идем. Кин яңа бер кытымлык Америка сәфәрендә униң кайда икәнлекене сүрүштү кылдым. Ular bana onun milyarder bulup ketkenlikini sözləb hayranlığını bildirişdi. Qandaq bulup bunç tez milyarder bulup ketdi deyə sorudum. Ular bana onun hikayesini sözləb bədi. O bir günü xalqaralıq ticaret mərkəzi binasında bir qanç kişi bilən liftqə çıxdı. Ular arasında acayip güzel bir amerikalıq qız bar idi. Yigit nahay taqvadar bulup qızğa əsla nəzər salmadı. Yenə bir qətim ular ikisi liftdə xali qaldı. Qız şu qədər güzel bolsumu yigit qızdan gözünü elib qaçdı. Әмилетте һәммә кешеләр кызның павқуладды гүзәллегеннән күзләренә үзәлмәй вататты. Кыз хайран калды. Зади ниме өчен бу егет шунчула уятчан, ниме өчен маңа әсла кармайдыганды? Кыз ахыр гайрат килеп уныңдан сорды. Сез ниме өчен маңа кармайсыз? Әтрафтагы һәммә кешеләр маңа мәптүн булып карышыды, әмма сезле өзеңезне мәндән качырватсыз. Егет җавап берип мондак диде. Мен мусулман, минең динимдә намәхрәм аялларга караш харам кылынган. Улуг Аллаһ мондак диде. Mümin ərlərə aytdın ki, ular naməhrəmlərə tikilib qarmusun, əvrətlərini zinadan saxlasın. Bunda qılış ular üçün ən yaxşıdır. Həqiqətən Allah onların qılmışlarından tuluq xəbərdardır. Surə Nur 30-cu ayət. Qız heyran qılıb sorudu. Siz itiqad qılıb atqandan qaysı din? İslam dini, dedi yigit. Siz nimədən qorxubman qarmaysız? Aləmlərin Pərverdigarı uluq Allahdan, onun axirətlik azabından qorxuman. Sizlərin dininizdə nəmi buyuruydu? Allah haqiqatan kishilar orasida adil bo'lishqa, hamma odamga yaxshilik qilishqa, xish aqrabolarga selir ham qilishqa buyuruydi. Qabih so'z harakatlardan, yomon ishlardan va zulm qilishdan to'sudi. Qiz bu so'zlarni anglab hayronlikdan dong qotib qoldi. Bu qandoq so'zlar? Dedi qiz hayajon bilan. Yigit bu Allohning payg'ambari Muhammad alayhissalomga insoniyatga hidoyat va rahmat qilib nazil qilingan Qur'on Karimning oyatlaridan bir oyat dedi. Qiz bu so'zlarni anglab tehim hayron qilishqa boshladi. Söhbət dəl müşəyyərə gəlgəndə Lifit yigit çıxmaqçı bolğan qəvət kəlib toxtadı. Yigit xoşlaşıb maqmaqçı bolğanda qızğın söhbətə paylamağan qız yigit bilən billə Lifitdən düşüb qaldı. Sizni mənə qarışdın çəkilən bu uluq din toğrusuda mənə sözləb bilərsiniz? Dedi qız yigitnin kənidin yugurub. Yigit onunğa İslam dinini nəhayət təfsili yaxşı şöndürüb qoydu. Lakin bu jarayanda onun yüzüge əsla qarmadı. Mən nəhayət bay bir qız bolaman. Dadamdan gayet zor baylıq miras qalğan idi. Nurğun şirkətlər Mal dünyalarım ba, netçi manlığın hizmetçiler kol ilkimde işleydi. Men bilen toy kırışını kalemsiz, dedi kız. Keçirin hanım, kabul kılalmayım ben, dedi yigit keskin telepuz bilen. Kız yigitinin özüge okşaş naayeti bay, hem naayeti güzel bir kız bilen toy kırışı koşulmağalı kadın tekimi hayran kılışı başladı. Nimişka, zadi nimişka mendek bir kız bilen toy kılmayısız? Dinimizde musulman bulmağın ayal bilen toy kırış haram kılıngan, dedi yigit epu surab. Bulu men musulman bulumen, bana nimi kıldığallıkımını depirin. Мен үзүм ва мал дөньяларым үчүн ишен гүдек биринин тапалмага идим. Ахыры сизни таптым. Ундак сиз авал юунуп, тахарат элеп, андан Нью-Йорктагы ислам мәркәзе келин ва у ярда Аллаһтан башка хакыйкы илаһ юк. Мухаммад алейхиссалам Аллаһның хакыйкы элчиси деп гуахлык бирин, диде. Кыз шу күне юунуп, шахадат келимисин әйтеп мусулман булыш үчүн Нью-Йорк ислам мәркәзегә барды ва мусулман булды. Шу кечсе мәсҗиднең тақвадар имамы бу бир җүп кыз егетнең никахын окуды. Кейин кыз барлык мал-мүлүктөрүнө йигитке туткузуп мындак деди. Мен сизге өзүмнү ишенч кылып тапшырууга жерде мал-дүйнөлөрүмдү неме деп тапшырмак экмен? Шундай кылып Маракешлик бу йигит хаш-паш дегиче миллиардерге айланып калды. Улуг Аллах мындак дейди. Эй инсаният, силердин илкиңлардагы нерселер түгөйдү. Аллахнын дергахидеги нерселер түгөмөстүр. Сабыр кылгучуларга албетте уларнын кылган амилдин мо жакшыраак савап беребиз. Нахл сүрөсү 96-аят.